Panie wści, panie ci młega? Cześć, zlyłu. Jece płacę za robota, tedy robi i nie bandze zgniły. A ja nie dostał netków za ostatni miesiąc. No i... Widza tak coś? Myślę dwyga mnie przelechlać? Tak zostało, że mam chłodego sena. On brakuje lików i pyźną miąsa. Jojo, wa wszyscy chce tadetci. A do robłete nie ma nikogo. A co to miałe płedzy, że myśl chłodego sena? To je mój wer? Ci są nie widzy, ty wejle, dwiże ipen. Nikt tu waj nie trzymie. Śpiw taptyści, świat niech czeje cały, że w Betlejem marny siopie leży Jezus mały. Błaże przysięgli na ten świąteczny czas, niech ują Bóg błogosławi. Na paralysia, coś ty kiedyś za głępetę? Głędę? Szkoda czasu a interesu. Aleluja, coś we pławiedyce. Święta to są głępłete, was są lekłe cieczy czy co? Błega niewierzyce. Jest bidny jak meszkłe celny. I ty są coś iść na głędę? Myś wiera rozem pomisiony. A uja spi na detkach, a młynia myce kłemudną. A płeco komusjanta? To nie je nic gwyrtny. Bida niedostrzymani, a łyni są zesiu. Płe prywdze, dziwny ledze. Łyja nic nie rozmieje. Święta to czas miłote, ledze wybyciwają sobie, kwincią są sztridę, razem śpiewają polandę, dywają daręci i chwilą błega. Wolę tak jest, te słowa. Niem dawiancy tego cłechył. Iś pyszna, a bądzy ściukę insi robotę. Nimice i bryłyja. Przyjdzie ce witro na słoneczny pełni, moja białka przyrechtaje bengans. Doły zdrzeni. Śpiw taptyści, Co mój łeb? Smyrkula. Co on sobie myśli? Głedę? Kwelandę? A docie do kłamu. 1, 5, na miejsce. Wesołych Głedów! Wesołych Głedów! Też ta szabaro, że faj widza. A gdzie wajś szwadzier? Płyrce ich tu przesłali. Szwadzier nie zieje. Na pamiąt szwagra najbidnych dzotków z do domów dziecka myślał, że we doce poradetków na bidnych i sumnych łebcia z Głedów. A co robią te kopse i insi karitasy? Robią, co plus mojego. To mnie są widzy. Ale ledzy brekujących je wiele. Fele je wsieć cigłe, nie mają na łepu, pomygmy im, a co blesą blusk skłyce się le, że pon Jezus chcą rodzy. Moje gatej waj wpisać na lista do brzyńców? Nie, młewe nie ma. Ach, rozumiem. We chcece, żeby łetim nikt nic nie wiedział. I o, gwaranteja, że tak bandzę. Ty i tam je płeku. Niem da nikogo wspierał. Płaca podatci, to jedech dost. Wiele ledzy umieru, z głodu i zemna. A co to miałe płedzy? Świat takie przeledniony. Nie mądliwa i czasu, nic kto pływaj. Nic tu płenas. Idę ma dali. Na dzisto wsiedkłe. Jutro w roboce łe 8. Będę ty zawyciony, bo filtro są błędy. Zarmie szlak weznie, rzekiem łe 8. Ten
co siarpie przerobłece, nen serwie po całym świecie, insi ziorgy jak sady, detka w tasia pchy. Tetci, leno, tetci, kręcą świata, panią w sieci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy kłelnik słowa. Tetci, leno, tetci, kręcą świata, panią w sieci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy kłelnik słowa. Drapie wrządu w górę i na wiry grebi skórę, jegłę drechbę detka miec, trzy mgłę za ślec. Tetci, leno, tetci, kręcą świata, manią sieci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy kłelnik słowa. Tetci, leno, tetci, kręcą świata, manią sieci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy kłelnik słowa. Insi zgłębił przenich wiara, nie wiłe co wzięcym stara, myjeś jaci zbelny cwek, prawech neky wek. Detci, leno, detci, kręcą świata, manią sieci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy kłelnik słowa. Detci, leno, detci, kręcą świata, manią sieci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy kłelnik słowa. Lew detkłewym tacim siale, prył do nie widzą dekt wcale, że je wielci widzę są, chłec na detkach śpią. Detci, leno, detci, kręcą świata, manią sieci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy kłelnik słowa. Detci, leno, detci, kręcą świata, manią sieci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy kłelnik słowa. Co ty sam dzieje? Coś tam nie dum wiarę. Kto to jest, czego chcesz? Ty mnie wiera nie poznajesz? Co? Swojego szwagra? Musiał mnie co zaszkłytać. Ty co w łepie misi. A jene jo. To ja ci szłykyści. Czego chcesz łed mnie? Człowieku bez serca, czy ty aby w co wierzysz? Może jo, a może nie. Kto cię zrzecił ty malińcu chama? Nie, lincuch, to moje grzechy. Jedno łekłe to jedno cierpienie człowieka, jedna lecko krzywda. Bez całej mojej rzecy wiele ich było. Tery tej musia nie wlec za sobą. Nie ma na to rady. A płe co mnie to kiedyś? Byłem mogący przestrzec. Ale łeco chłecy. Wedol mać mnie to tak rychtych. Jęsice wedol macią. Jeje musia idź. Czeka mnie dalekie droga. Musisz wiedzieć, że tak jak ty robisz za cygły, tak będziesz miał odpłata po śmierci. Kto jak kto? Ale te był dobry Żyd. To są nie liczy? Skneru może jo, ale nie człowieka. Miał ją sądzelec z ma, a nie paklować w stryfla. Tery słychaj, nie masz wiele czasu. Ale się, na co czas? Dumce przestrzega, może płetkę co insi namienieni. Dziś w nocy, łyzdrzy strzedechy. Co? Że? Moje serce tego nie wstrzymie. Mimo
mogą iść do kogo insiłe? Chcesz cierpieć tak jak je? Może przyjdą na rys. Płeco safati głewac. Myślę o tym, co mu co rzekły. Ida. Mój czas są skończył. Nie uzdrzesz mnie więcej. Co ty sądzę? Kto to jest? Jem twoje semienie z dywnych lat. Co ci to tu przerys? Chcesz być lepszy? Ty pej ze mną. Ty niby deszczu, siedzisz w tym kantorze, a rekujesz tę siłę brena do wieczora. Nigdy cię nie wyżny. Purto twoja desza zakwętą pan. Bijże skądka, nie chcę na tym zerać. I ty umarła moja białka. Bez ciebie serce jej pomkło. Jem deha latesów głedów, dzyzniowi głeciasy. Co mnie wlecieć? Zdrzesum bez stołekna. Ły jak idył, że sianta to głepłeta. Łe prywdę, to je łedmic, bezbłeźnik i chcywcjać. Nie gadaj chłopie, mnie nie głazil. Zbiry mnie są na leto, sak płemesa, że łędnie są, a me familia mume i sobie. Mił psinc napełni, ale głę nie ma. Styry wrek. Wiera cała przyporwa z na rękach. Młedzie jo, jak pies. Sumnie zezgrze, ale innym nie dy. Dać śledzie idą do piekła, na wiecznym potąpieniu. Niech i tak bądze. Za zdrowie były jasnaka, ście streby błędu. Ze mną sarobi, zmarzniesz tu na kam. Nie będzie bec. Staknijmy nie żadnego majątku, a tacie jeszcze sleby. Francu ebudzę sa! Ideme wzerać tu te cieky. Wszyscy do sierc, co tery? Nie bity, pójdź za mną. Zdrzyj, co płeni łez stało. Wypierdzałe bukse, nic więcej. Duch to kradzerstwo. Ty, płeku, styry sknyra się są. Dostojnie trima z niechyblowonych dylów i 2 metry zemi. To sygnie, płeco więcej. Nikły mu nic nie dał, po śmierci nikt nie będzie płeni płakał. Pamiętam, jak wykorzystywał na igłę Brunusza. Nie płacą mu, a ten robił u niego całymi dniami. Nawet kawkłeda kazał mu przyjąć do roboty. A co zostało z jego syna?
Nie płomel, a Franca to nijak nie rysiało. To nie był człowiek. Wiele dostyna za ten dobytek? 3 talary i pół detka. Peli je wydrzeć człowieka. Ten chłop, bo ja czym gadałem białci, to je? Ja czego ty się mumę? Sianta Włodzigłe Narodzenie. Smrok był płychta ziemi, przekrył lubłetno. Bluz wiatr w chojnach ziemi, cóż tak markłetno. Bez łeknu piersią widzec, gwiazda przenowie. Na nią błysk smadno zżywstec, sam łetny człowiek. I wzdychy głambłek mu jezę drodzi. Niech człowiek blezny widzę w te brodzi. Chcę dzielec radość stwigłe przyjdzeni. Chcę łedrać wiele, myłe lubieni. Chcę dzielec radość stwigłe przyjdzeni. Chcę łedrać wiele, myłe lubieni. Mój drodzi błezie, błezy ryszna, zjadek pierwszy rys. Przez słońce łęc, belec ci błeże, znikwic a w deszczach systo brozys. Żegnuj ty błezie, ranczu świat cały, błogłosław szczero, a Panie mój. Przeżegnaj sen i miasta. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieci wieków amen. Mojego wind? Sady i cełuja do stołu, dopisze śpiewu makuladę. Niech serca lecy, łaskły jest Trój. Piłem omdlewa i do ręci. Dlyce Stachu. Dlyce Marto. I dlywaj dzieci. Młezie, płedzeli wesoła płytka. Wybacz tam mi moje grzechy. Jo, Ulia, cieśmy się, że jesteś z nami. Vaniedi da viare, su mego zeja twojesti. Letki płere, już kłeści cesiu sam na głędę, spiru ruiny i nie żałobą detków na bidnych.
všetko